Aprovecha cada día como si fuera el último. Señor, la vida es como un camino. A veces está lleno de flores y momentos de luz, pero otras veces encontramos piedras que nos hacen tropezar. Hay días de sonrisas, alegrías, y también de llanto, tristeza y dificultad. Ayúdame a recordar que cada paso que doy, por más pequeño que sea, me acerca a ti. Que no olvide nunca que este camino tiene un fin, pero en ti, Señor, la esperanza no tiene fin.